Isertitakinnerusunut ikiorsiissummik Naalakkersuisut aaqqiissutissamik suliaqaleruttorput. Aningaasat pisissutaasinnaasut annikillinerat, tassa aningaasat naleerukkiartornerat, Naalakkersuisunit iliuuseqarfiginiarneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Befolkningen kan forvente, at der kommer et tiltag, der Aningaasat naleerukkiartorneranni innuttaasut ikiorserneqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Qulequtarisatsinnik aallarniuteqarluta tallimanngornermi septembarip aappaani Qanorooq aallartipparput, allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Isertitakinnerusunut nutaarsiassaq nuannersoq aallarniutigissavarput. Isertitakinnerusunummi ikiorsiissummik Naalakkersuisut aaqqiissutissamik suliaqaleruttorput. Aningaasat pisissutaasinnaasut annikillinerat, tassa aningaasat naleerukkiartornerat, Naalakkersuisunit iliuuseqarfiginiarneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Mangler de sidste tal fra Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ulluni makkunani ulapputissaqarpoq. Vores bud er, at man i september måned, der kommer Septembarip qaammataani ersarissinissaa taamatullu piviusunngortinnissaa naatsorsuutigaarput. Men sådan noget som sukker. Ikiorsiissutissat sorpiaasaneri suli inissinneqanngillat. Qularutissaanngitsorli tassaavoq isertitakinnerusunut ikiorsiissutissaqassammat. Befolkningen kan forvente, at der kommer et tiltag, der Aningaasat naleerukkiartorneranni innuttaasut ikiorserneqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Takusinnaavarpummi innuttaasut pisissutigisinnaasaat annikitsut. Nunamimi innuttaasut agguaqatigiissillugu isertitakitsuutillugit nerisassallu akisunerini ikiorsiinissaq isumaqartorujussuuvoq. Naalakkersuisulli ajornartuuinnarmi taama aaqqiisariaqarlutik Naaja Nathanielsen nassuiaavoq. Det er jo aldrig sjovt at skulle ud og lave den her slags tiltag. For det første Taama aaqqiisariaqalerneq nuanninngilaq, siullertut pisunut tunngaviusoq, kiisalu innuttaasut taama inissisimanerat uggornarpoq. Aningaasaliissutissat immikkoortinneqarnikuunngillat, taamaammat nunatta aningaasanut missingersuutaanit aningaasassarsiorninni peqqissaartumik pinissaq pingaaruteqarpoq. Tamannalu nunatta karsianut sunniuteqassasoq Naaja Nathanielsen nassuiaavoq. Det får en effekt på landskassen. Nunatta karsianut sunniuteqassaaq. Ikiorsiissutissat ilimasaarutigineqartut ukioq manna atuuttussaagamik ukiumi uani aningaasanut missingersuutinit nassaarineqartussaapput. Taamaanngippammi amigartoorutaasut ilaqqinneqartariaqassagamik periarfissat taakku marluupput. Altså, det er meget, meget forsigtigt. Jeg vil være Taamaammat aaqqiissutissat ajornannginnerusut Naalakkersuisut ujartorpaat. Det, vi lige nu kigger efter og ved at zoome ind på, det er de forslag, der har Aaqqiissutissatut siunnersuutit ajunngeqqutaat amerlanerpaasut akornutaallu ikinnerpaasut maanna misissorpagut. Piviusunngortikkuminarnerit allaffissornartaqannginnerusut aamma isiginiarpagut. Piviusunngortinnissaannut ajornannginneruppat sukkanerusumik innuttaasunut anngunneqassapput. Taamaattumik ujaasillutalu nalilersuivugut. Piffissamilu aningaasat naleerukkiartorfiani nunatta karsianik paasisuulluni ulluni makkunani Naaja Nathanielsenimut unammillernartuuvoq. Det er rigtig udfordrende. Unammillernaqaaq aningaasat naleerukkiartornerini Ukrainemi sorsuttoqarnerani aningaasartuutillu amerliartornerisa nalaani innuttaasullu allanngoriartornerini suliassap uuma aallartinnissaanut periarfissinneqarpunga. Ajornartorsiuteqaqaaq suliassaq pissanganartutut tiguara aamma aniguiffissaqartoq upperaara. Taamaammat unnuami sinilluarsinnaavunga. Isertitakinnerusunut ikiorsiissutissat qanoq sivisutigisumik ingerlanissaat siulittuutigiuminaatsoq Naaja Nathanielsen aamma oqarpoq. Nunarsuarmi pissutsit qanoq inneri apeqqutaajumaartut taanna aamma ilisimatitsivoq. Maannalu nutaarsiassani naatsuni politiit nalunaarutai tikippagut. Uummannami arnaq 23-nik ukiulik ullaassaq tallimat missaani ajunaarpoq. 23-nik ukiullip alla ilagalugu angallammi Uummannap umiarsualivianiitillutik angallataat kinnguvoq. Ilulissap aserornerata kingorna angallat kinngusimassasoq politiit ilimagivaat, peqqutaasorlu qulakkeerlugu suli ilisimanagu Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Bent Johnsen KNR-imut paasissutissiivoq. Inuit marluk Uummannap umiarsualiviani immamiittut ullaassaq tallimat qaangilaaraa politiit nalunaarfigineqarput. Immamiittup aappaa qaqisinnaasimavoq arnarli 23-nik ukiulik toqulluni. Pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu karrat kangerluanut tunngassuteqanngimmat, politiini pigaartoq Bent Johnsen KNR-imut taama oqarpoq. Karrat kangerluani 2017-imi tassaarsuaqarpoq. Ullaassarli pisoq qaqqap sisuneranik attuumassuteqanngilaq, aarleqqutigineqassanngitsorlu politiit erseqqissaapput. Umiatsiaq sukkasuuliaq Nuup Kangerluani juulip 19-ianni 2020-mi apormat arnaq 26-nik ukiulik ajunaarpoq. Angut taamani aquttuusoq inunnik arfineq-marlunnik ilaasoqarluni 40 knoppit 50 knoppillu akornanni sukkassuseqarluni kassumut aporiataarpoq. Umiatsiamilu tassani aquttoq angut maanna 30-nik ukiulik mianersuaalliorluni toqutsisutut, mianersuaalliornikkut timikkut ajoqusiisimasutut navialitsitsisimasutullu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi siusinnerusukkut eqqartuunneqarpoq. Ukiorlu ataaseq qaammatillu aqqanillit pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Eqqartuussut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortinneqareersoq maanna suliarineqarsimalerpoq. Angullu 30-nik ukiulik mianersuaalliorluni toqutsisutut, mianersuaalliornikkullu timikkut ajoqusiisutut eqqartuunneqarluni. Eqqartuussut maanna sivikillineqarmat 30-nik ukiulik qaammatini arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqartoq politiit tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Iluliap aserornera Uummannami ajunaartoqarneranut pissutaasoq politiit ualimut nalunaaqutaq sisamat qaangernerani nalunaaruteqarput. Uummannami ullaassaq tallimat eqqaani Iluliaq aserorpoq, piffissami tassani inuit pingasut umiarsualivimmiipput. Taakkulu mallerfigitinniarnatik avalanniarlutik aalajangersimapput. Mallilli avaqqunnissaat iluatsinngilaq umiatsiaararlu kinngulluni. Taama Kalaallit Nunaanni Politiini politikommissæri Bent Johnsen oqarpoq. Inuit marluk aniguipput arnarlu 23-nik ukiulik ajunaarluni. Politiit suliamik misissueqqissaarput piffissamilu matumani annerusumik oqaaseqarusunngillat. Nuanninngilaq aamma taamaattariaqanngikkaluarpoq Qaqortumi ernisarfiup ernisarfittut matuneranut atatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq taama oqarpoq. Ammaqqinniassappallu pilattaasumik atorfinitsitsisoqaqqaartariaqarmat suliassaq imaaliallaannagassaanngitsoq aamma oqaatigaa. Maani Qaqortup napparsimaviani ernisussaraluit ilaata Qaqortumeersup Niviaaluk D. Kreutzmannip Nuummut erniartortariaqalernini uggoraa. Soorunami tusaqqaarlugu uggornarpoq taamanna aalajangertoqarsimasoq. Pissutigalugu ilaquttat najorusunnartarnermik. Kujataamiut Qaqortumi ernisussaraluit Qaqortormiullu illoqarfimminni ernisussaraluit taama misigineri peqqissutsimut naalakkersuisup paasisinnaalluarnerarpai. Soorunami misigeqqatiginaqaat, nuanninngilaq aamma taamaattariaqanngikkaluarpoq, kisianni tassa meeraq anaanarlu ajornartuussagaluarpata taanna pinaveersaarniarlugu taamaaliortoqartariaqarpoq. Qaqortumi ernisarfik ukiortaap tungaanut matoqqatinneqarallarpoq. Matumani pilattaasussaaleqineq peqqutaavoq. Pilattaasumimmi atorfinitsitsiniarneq ajornakusoortinneqarmat matugallarneqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisup ataasinngormat nalunaarutigaa. Allatulli ajornarsimasoq ammaqqinnissaanullu iliuuseqarniaraluarlutik Mimi Karlsen erseqqissaavoq. Massakkut periarfissat tassa taakkuupput, taakkulu allanngunngippata tassa ukiortaami ammartussaavoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq nassaarsinnaassagaluarutta periarfissaqassagaluarpat ukiortaanngitsoq suli aamma ernisarneq Qaqortumi pisinnaassasoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisussaaleqineq aaqqiiviginiarlugu nunat allat soorlu Cubamiut sulilersinneqarsinnaanerat Demokraatit arlaleriarlugu siunnersuutigisareerpaat. Nunanillu allanit sulilersitsiniarluni misissuisoqartoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Ukua periarfissat misissornerani ila uagut nunami allamiunik tikisitsiniarnermi pissarissorsuutit assigiinngitsut qanoq pisariillisarnissaa misissorparput. Taamaalillugu Cubaminngaanneersuinnaanngitsunik kisianni nunarsuarmiuni allani aamma nakorsanik aammalu napparsimasunik paasisunik inuttassarsiuilluta. Danmarkimeersuinnaammi tikisinnissaat piffissami matumani ajornakusoorpoq. Nalunngilarput Danmarkimi aamma ajornartorsiorput, nakorsassaaleqipput aamma napparsimavimmi napparsimasunik paarsisussaaleqillutik. Qaqortup ernisarfia ernisarfinni matusariaqalersuni siulliunngilaq. Siullermik Maniitsumi ernisarfik 2012-imi matuvoq, Uummannamilu ernisarfik 2017-imi matulluni. Aasianni ernisarfik aamma 2019-imi matunikuuvoq. Illoqarfinnilu ernisarfiit matooraannalissanngippata Mimi Karlsen ima iliorniarpoq. Suliaq uninnavianngilaq, inuit nunatsinni peqqissartariaqartut, nakorsiartariaqartut, uanilu pineqartut aamma illoqarfimminni najukkaminni qanittumi ernerusuttut periarfissaqarniassammata suliuassaaq taanna periarfissaq iluatsinniarlugu. Nunatsinni sumiiffinni sisamani maannakkut ernisoqarsinnaavoq. Tassa Nuummi, Dronning Ingridip napparsimavissuani, Ilulissani, Sisimiuni kiisalu Tasiilami. Taavalu nunani allani pisunit Amerika Kujallermit Ruslandimilu pisumit nutaarsiassat tikippagut. Argentinami præsidentimut tullersortaasoq Cristina Fernández inuppassuit akornanniinnermini aallaasersorfiginiarneqaraluarpoq. Angut inuppassuit akornannit pisseriarluni Cristina Fernández aallaariaraluarpaa. Aallaat tallimanik imassaqarsimagaluartoq aallaariarnerani iluatsissimanngitsoq DR allappoq. Iluatsissimannginneralu sumik peqquteqarnersoq maanna misissuiffigineqaleruttorluni. Angut 35-nik ukiulik Brasiliameersoq aallaasersoriaraluartoq pisumik tigusarineqartoq tigummigallagaasorlu Argentinami politiit nalunaarutigaat. Aallaasersoriaraluarneranullu suna peqqutaanersoq aamma paasiniarneqarluni. Cristina Fernández Argentinami nuannaartorinartorujussuusoq DR-ip ilanngullugu allaaseraa. Nuannaartorinnittoq pisoqarneranilu takunnittoq Tina de Bay ima oqarpoq. Sí, yo estaba ahí, estábamos saludando a Cristina. Taama pisoqarmat peqataavunga. Cristina ilassiuleruttorlugu taama pisoqarpoq. Siullermik susoqarnersoq ilisimanngikkaluarpara, aallaariartoqarpaluttoq tusaavara. Tusaasara ilumut aallaaminngaanneernersoq paasinngilara. Aatsaalli isumannaallisaanermik suliaqartup angut taanna pissiffigalugu unitsimmagu paasivara. Cristinap aamma nalugaluarpaa susoqarnersoq. Angummi aallaasersortoq pissiffigineqarmat pissiffigineqassanngitsoq Cristina kaammattuigaluarpoq. Isumaqarsimagami nakkaasaqaannarsimasoq. Cristina es mi vida. Si le pasa algo, yo me moría ahí con ella. Дефицит русских школ, русскоязычных школ. Maanna sorsunneq Ukrainep aallartitaraa, taama Ruslandip præsidentia Vladimir Putin meeqqat atuarfiannut pulaarnermini atuartunut oqarpoq. Даже не знали, что существует Крымский мост. Meeqqat ukua Ruslandip illoqarfiisa ilaanni Kaliningradimiittut præsidentimit Vladimir Putinimit toqqaannartumik atuartinneqarneq ulluinnarsiutiginngilaat. Не было такого государства. Ну, вот после революции 1917 года там, Tamannali takusinnaasatsitut ippassaq pivoq. Atuartut 20 missaanniittut præsidentimut apeqquteqarsinnaanissaannik periarfissinneqarput. Ukrainep illoqarfiata pingaarnersaani Kyivimi inuppassuit nunami nutaamik 2014-imi naalakkersuisoqalersitsinerisa kingorna akerleriinneq aallartissimasoq præsidenti oqaluttuarpoq. Не было такого государства. Ну, вот после Soorunami aamma Rusland illersorniarparput. Ukrainemimi nutaaliaasumi russinut akerliuniaqaleraluttuinnarpoq. Taakkulu Ruslandimut aarlerititsipput. atuartut præsidentimut apersuinerminni isornartorsiuisunik apeqquteqanngitsut TV 2-p ilanngullugu allaaseraa. Задача, наша миссия, миссия наших солдат, о которых вы Erinarsortartutut nalunnginneqarluartup Kimmernaq Kjeldsenip TV-kkut aallakaatitassiaa tallimanngornermi unnukillisaarutissaalluartoq maanna kanalikkut unnummut takuteqqaarneqassaaq. Aallakaatitassiaq taaguuteqarpoq Kinamita, tallimanngornerillu tamaasa aallakaatinneqartassalluni. Unnummut toqqaannartumik aallakaatitsinnginnerminni inaarsaallutik ulappupput. Aallakaatitassiaq ilaqutariinnut tamanut TV-kkut aliikkutassiaavoq. Imarisaalu aallakaatitassiortup saqqummiisussallu ima oqaasertalerpaa. Aallakaatitassiaq nersualaarinninnermut tunngavoq. Inuillu peqataasussat ilai ilisarisimalluarigut allalli ilisarisimanerulertariaqarigut aallakaatitassiortoq oqarpoq. SMS-ikkut eqquiniaatitsinikkut katillugit 30.000 koruunit aamma eqqorneqarsinnaassapput. Taakkua avinneqartassammata siulliup 15.000 koruunit tulliullu aamma 15.000 koruunit eqqorsinnaasassavaat. Toqqaannartumik aallakaatitsineq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Taamaalilluta Qanorooq sapaatip akunnerata naalernerani tamaanga killipparput. Weekendip ingerlanerani sila qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut naariarutta saqqummiunneqariarpat paasisaqarfigisinnaavat. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.